Ih hnoi benx da'yietv norm buoqc zaangc yiem naaiv 2024 norm hnyangx. Mbuo gorngv taux gorngv siang naaic, mouz laanh mienh oix orqc. Mbuo buatc taux siang-cie, siang-nyaanh, siang-biauv, siang-dorngx, siang-gong orqc. Gorngv taux siang naaic zoux bun mienh nyei hnyouv haiz maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc siang naaic longx nyei orqc, bun taux mbuo. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, lengc jeiv dongh sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, yiem naaiv Cross Point jiu-baang orqc, mbuo zuqc mengh gorngv orqc, zoux haaix nyungc mbuo gapv zunv orqc, ih hnyangx nor zoux haaix nyungc mbuo gapv zunv benx wuov norm jiu-baang. Baulo ninh dorh sienx Yesu nyei mienh, dongh duqv Tin-Hungh heuc cuotv yiem hmuangx bieqc njang nyei mienh. Sienx Yesu mienh hnangv nor heuc cuotv yiem hmuangx bieqc njang, yiem mienv orqc daaih sienx kaux Ziouv nyei mienh, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv mv zeiz zoux benx leiz orqc. Zinh ndaangc mbuo mienh mv hiuv duqv waac daaih, mbuo gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix, mingh zoux leiz hnangv, mv zeiz. Naaic mv maaih yiem Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou nor benx worship, buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic mbuo ginv mingh weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh haaix dauh mbuo zaangc ninh, mbuo baaux nzung ceng ninh, mbuo mv zeiz mingh zoux leiz. Zoux leiz naaic mbuo buatc fih hnangv nyei orqc. Yiem norm baav deic-bung fai norm baav dorngx mbuo buatc ninh zoux leiz hnangv nor. Ninh mbuo buoqc zaangc ziangh hoc maaih mienh baaux nzung orqc, biaa dauh baaux, 25 dauh yiem ndiev aamx fangx. Naaic mingh zoux leiz gengh hnangv nor. Haaix dauh zorqv ninh mbuo jaa-sic daaih ziux jienv mi'aqv. Naaic mingh zoux leiz dongh naaic aqv. Naaic mv zeiz buoqc zaangc, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc buoqc zaangc weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv, ninh mbuo qiemx taux ninh mbuo oix an faaux ninh mbuo ga'naaiv jaa-sic. Ninh mbuo mv zeiz gorngv longc nzengc hnyouv mingh taux ceng taaih Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh liuz ninh mbuo zaangc Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux orqc, zaangc Tin-Hungh, duqv juangc jienv fu-sux zaangc Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ging-Sou dorh daaih beiv taux yietc norm sin. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang naaic, Baulo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo hnangv yietc norm sin nor, weic biux mengh gorngv sienx Yesu mienh nyei mouz deic naaic haaix nyungc, biux mengh gorngv jiu-baang nyei mouz deic hnangv yietc norm sin orqc, yietc zungv sin oix zuqc muangx m'nqorngv. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei bieiv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 27 yiemc nzutv zunv gorngv, meih mbuo se Giduc nyei sin, meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Sin nyei nyungc-nyungc naaic maaih gong zoux, nyungc-nyungc jienv, nyungc-nyungc naaic bangc doic, qiemx doic. Maaih leiz gorngv mbuo jiu-baang mienh aqv, mbuo zuqc bangc doic. Mbuo jiu-baang mienh mbuo qiemx zuqc doic. Mbuo jiu-baang mienh mbuo zuqc tengx doic. Mv baac jiu-baang mienh laanh laanh ganh maaih ninh ganh nyei gong zoux. Nyungc-nyungc oix zuqc zoux ei ganh paaiv nyei gong. M'daaih hnangv mbuo nyei sin orqc, buoz zuqc zoux buoz nyei gong, m'zing zuqc zoux m'zing gong, zaux zuqc zoux zaux gong, gu'nyuoz hnyouv piem han, liepc zeiv jaangh, nyungc-nyungc orqc, oix zuqc zoux ninh ganh nyei gong. Jiu-baang mienh naaic, mouz laanh mienh oix zuqc zoux nyungc gong weic Tin-Hungh. Haaix nyungc gong orqc? Mouz laanh mienh haih daux gaux. Mouz laanh mienh haih mingh mangc mienh butv baengc yiem ndie-sai biauv. Mouz laanh haih gorngv waac orn mienh, maaih deix zungv zuqc mingh longc jaa-sic heuc caux mienh gorngv waac. Mouz laanh haih zoux ziex nyungc nyei weic Tin-Hungh. Mouz laanh haih mienh mbuox mienh taux kuv fienx. Mouz laanh mienh haih doqc Ging-Sou. Mouz laanh mienh haih daux gaux. Yietc zungv naaic mbuo haih zoux nyei. Ei Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac orqc, mienh nyei waac faan daaih gorngv jiu-baang. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Hnangv yie gorngv nor, jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic sienx Yesu mienh. Weic zuqc jiu-baang joux waac naaic faan yiem Janx nyei waac heuc church naaic. Church naaic mv zeiz dorngx. Mbuo mv zeiz mingh church orqc, mbuo se zoux church. Mbuo mingh buoqc zaangc. Naaic hnangv nor nyei, zien waac naaic hnangv nor. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh orqc. Mbuo buatc taux naaic, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh orqc, mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh, mbuo hiuv mengh nyei gorngv orqc, jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu daaih orqc, weic Yesu ganh liepc jiu-baang fai gorngv liepc sienx nyei mienh daaih. Mbuo nyei jiu-baang nor, naaiv mv zeiz yietc laanh mienh nyei jiu-baang. Naaiv mbuo mv haih gorngv haaix dauh mienh nyei jiu-baang naaic mv zeiz orqc. Naaiv mv zeiz gorngv maaih haaix dauh zoux bieiv. Yesu zoux bieiv. Naaiv Yesu ganh nyei jiu-baang, Yesu liepc daaih. Mbuo nyei jiu-baang nyei mbuox horpc zuqc orqc, fai gorngv doix zuqc heuc Cross Point. Cross Point maaih leiz gorngv nuqv taux ziepc nzaangc jaax. Cross ziepc nzaangc jaax, point nuqv taux, nuqv mienh taux ziepc nzaangc jaax, bun mienh mangc Yesu Giduc, bun mienh mangc Yesu, mv zeiz mangc taux mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu ganh liepc jiu-baang fai gorngv ninh liepc sienx Yesu mienh. Mv daan naaiv hnangv, mengh nyei yiem wuov Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc, Yesu gorngv, Yie liepc jiu-baang. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic se yiem Yesu Giduc. Hnangv Bide gorngv yiem Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc, jiu-baang zoux Giduc nyei sin orqc. Mbuo buatc taux Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang oix zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 24 yiemc, cingx funx benx wangc siangx nyei jiu-baang. Zoux haaix nyungc mbuo gorngv mbuo maaih yietc guanh mienh gapv zunv daaih heuc sienx Yesu mienh fai gorngv heuc jiu-baang orqc? Zien jiu-baang, ei Ging-Sou jiu-baang naaic, ei Ging-Sou jiu-baang naaic, mbuo oix zuqc baaux nzung ei Ging-Sou. Mbuo zuqc daux gaux ei Ging-Sou. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo zuqc douc doz ei Ging-Sou. Mbuo zuqc mbuox mienh ei Ging-Sou. Hnangv naaic cingx daaih funx gorngv benx Ging-Sou nyei jiu-baang fai gorngv dongh Yesu liepc nyei jiu-baang. Cuotv liuz naaic orqc, mbuo haih benx ziex guanh mienh gapv zunv, mv baac mv zeiz Ging-Sou nyei jiu-baang, mv zeiz Yesu liepc nyei jiu-baang. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang, mbuo buatc orqc maaih siec nzaangc, siec setv, siec nyungc jiu-baang yiem doic-doic lungh ndiev. Naaiv mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang se zuangv haaix nyungc jiu-baang, dongh haaix setv jiu-baang, dongh haaix nzaangc jiu-baang. Ging-Sou dorh jiu-baang daaih beiv taux sin weic njaaux taux gorngv mbuo zuqc dongh diuc hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 24 yiemc, jiu-baang naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei sin. Se gorngv mbuo yietc norm sin naaic mbuo muangx m'nqorngv nor orqc, mbuo ziouc haih dongh diuc hnyouv. Maaih mienh gorngv jiu-baang zuqc dongh diuc hnyouv, mv baac se gorngv jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv haih dongh diuc hnyouv. Hnangv nor, sienx Yesu mienh gengh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo nyei sin orqc, mbuo mv muangx mbuo nyei m'nqorngv nor, maaih eix leiz gorngv mbuo nyei sin caux mbuo m'nqorngv zoux gong mi'aqv. Mbuo m'nqorngv famv waaic fai orqc? Se gorngv mbuo maaih m'nqorngv famv, yie jangx zuqc yie mv haih la'kuqv orqc, yie faix yie mingh wuic zoux gong. Maaih dauh janx naaiv ninh mv muangx waac. Lunx nyei ziangh hoc ninh mv muangx waac, hopv diuv orqc, niouv cie, liuz niouv cie zong jaax liuz ninh cie mbienv orqc, ninh m'nqorngv famv orqc, yietc ndunh nor cuotv daaih. Mv baac mv daic orqc, ninh mbuo dorh mingh an nzuonx daaih liuz, wuov zuqc hnoi ninh duqv dongh yie buangh zuqc ninh ziangh hoc naaic, ninh duqv 30 lengh hnyangx deix dorngx daaih lorqc. Liuz ninh die orqc, za'gengh mv haih zoux gong, cuotv daaih dorh ninh zoux gong. Liuz dauh lov naaic nyanc hnaangx, ninh die zuqc mbuox ninh nyanc. Ninh mingh haaix ndau, ninh die zuqc mbuox ninh. Se gorngv ninh die mv zanc-zanc mangc jienv ninh nor, aav dangh ninh lenz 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 daaih nor, ninh mingh haaix ndau mbuo mv hiuv, ninh ganh mingh haaix ndau ninh mv hiuv duqv nzuonx mi'aqv. Ninh die yietc seix ninh die caux ninh maa goux orqc, goux ninh. Naaic yie gorngv nyei eix leiz nor, ninh haih yangh jauv nyei, pou-tong haih nyei, mv baac ninh mv haih gorngv waac. Nduqc nyungc ninh haih gorngv naaic, ninh buatc meih nor, ninh zorqv ninh buoz daaih hnangv nor zoux. Ninh buatc meih nor, ninh zorqv ninh buoz daaih hnangv nor zoux hnangv orqc, hnangv nor hnangv. Yie mbuo haaix zanc nor mbuo buatc mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo buatc ninh haaix zanc nongx deix deix nor, mv baac zorqv mbuo mangc ninh m'nqorngv nor, buatc ninh maengx ndau m'nqorngv naaiv, ninh paaix jiex ndau m'nqorngv naaic, maaih jienv domh paaix naaiv guaax. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, weic zuqc ninh m'nqorngv famv caux ninh buoz-zaux orqc, ninh sin zaangc mv haih zoux, mv haih zoux gong gorngv mbuox ninh haaix nyungc haaix nyungc mi'aqv orqc. Ninh buatc nyei ninh mv hiuv duqv, mienh gorngv nyei ninh mv haih dau. Meih m'zing buatc nyei mv baac meih mv hiuv duqv naaic zorqv daaih nyanc. Se gorngv meih m'nqorngv famv zoux gong nor, meih mv haih zorqv daaih an meih nzuih orqc. Meih buatc jienv mv baac. Naaiv nor, Yesu ganh liepc jiu-baang, Yesu yaac paaiv gong bun gan ninh nyei mienh. Jiu-baang naaic mv zeiz gorngv Yesu ganh liepc daaih, Yesu bun qaqv, Yesu paaiv gong bun mouz lauh jiu-baang mienh. Mouz laanh jiu-baang mienh naaic maaih gong zoux. Se gorngv mbuo jaa bieqc hnyouv taux mbuo sienx nyei Ziouv Yesu Giduc, mbuo gauh haih bieqc hnyouv mengh taux mbuo ganh. Mbuo yaac haih bieqc hnyouv mengh taux gorngv mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux horpc ninh nyei hnyouv, gauh zoux duqv horpc ninh nyei hnyouv nyei mienh orqc, mbuo gauh haih benx dongh ninh heuc mbuo benx nyei jiu-baang mienh. Weic naaiv mouz laanh sienx Yesu nyei mienh orqc, fai jiu-baang mienh yiem Cross Point naaic orqc, oix zuqc hiuv duqv ganh nyei mouz deic, gorqv-zeqc nyei maengc nyei mouz deic. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux haaix nyungc. Hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei gong, zoux sin nyei mienh naaic zuqc hiuv duqv ganh nyei gong nyei. Hnangv norm dorngx sin mv zoux gong nor, nyei jaang zoux gong mv nangc yaauc aqv. Yie gox jienv mingh orqc, zinh ndaangc nor meih baaux nzung lauh mv baac mv benx haaix nyungc, gorngv doz mv benx haaix nyungc. Ih zanc nor bueix njormh mv horpc nor yaac mv yaauc aqv. Laaic duqv gorngv maaih haaix nyungc nor mingh janx zaah, janx gorngv, Aav, nongx nyei, mv baac mv hnangv zinh ndaangc loz nor. Hnangv nor se daaih mbuo zoux nyungc baaux nzung nduov jorm hnyouv baaux weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc yie mv haih baaux aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nyei zaux yaac fih hnangv, nyei buoz fih hnangv. Se gorngv mbuo mv longc nor, zaih daaih nziouv zanc, mbuo mv henv hnangv loz nor mi'aqv. So mbuo zuqc longc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo yiem naaiv jiu-baang, mbuo mv longc weic jiu-baang orqc, zoux douc norm zingh nyeic ndortv mi'aqv. Mbuo maaih yietc norm, Tin-Hungh bun yietc norm talent mbuo orqc, fai gorngv yietc norm talent mbuo, mbuo dorh mingh wetv biopv jienv orqc. Taux Yesu daaih ziouc mbuo maaih norm ninh yaac zorqv mingh mingh. Mv baac se gorngv mbuo maaih biaa dorh mingh zornc duqv biaa nor, Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou aqv. So Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic naaic mv hiuv duqv lorqc. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic haaix nyungc yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih ziex nyungc zoux. Nyungc zeiv oc, fioux mbuo nyei dorngx, fioux buoqc zaangc dorngx oc. Naaic yietc nyungc gong dongh mbuo haih mouz laanh mienh haih zoux nzengc. Weic zuqc ih zanc mbuo yiem naaiv, mbuo yiem nyei dorngx nor, maaih camv-setv camv nyungc, maaih i norm horqc dorngh yiem naaiv, maaih norm Ging-Sou horqc, maaih norm pou-tong horqc. Mbuo maaih Janx jiu-baang, mbuo maaih mienh jiu-baang. Ninh mbuo ganh fioux ninh mbuo dorngx, mbuo ganh fioux mbuo dorngx. Horqc dorngh aac, ganh fioux horqc dorngh dorngx. Janx nyei horqc dorngh i norm dorngx, ninh mbuo ganh zuqc cingv mienh fioux ninh mbuo ganh dorngx. Zinh ndaangc oc, yiem naaiv oc, mbuo zinh ndaangc douc maaih zinh nyaanh nyei, maaih zinh nyungc longx nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih mienh daaih tengx mbuo fioux dorngx. Ninh mbuo haih cingv duqv i dauh full time daaih tengx mienh fioux. Mv baac ih zanc mbuo buatc taux hnangv norm dorngx baac zoux gong dorngx saeng-eix ndortv, zinh nyaanh ndortv, haaix nyungc ndortv oc, ninh nor mv maaih mienh zoux aqv. Doctor Lion oc, mbuo hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc ninh zoux mbuo nyaah nyei, tengx mbuo zoux nyaah nyei mienh, nyaah nyei ndie-sai oc, ninh retire mingh. Norm-norm Tuesday ninh daaih fioux dorngx yiem ga'ndiev. Norm-norm Tuesday ninh zorqv ziangh aanx nyei, mv zeiz gorngv yietc dangh hnangv, zorqv yietc aanx daaih. Nzunc baav ninh dorh jienv ninh nyei auv daaih fioux, nzunc baav ninh ganh daaih fioux, ziangh aanx daaih fioux. Ninh gox nzengc aqv, retire mingh oc. Ninh gorngv ninh zoux haaix nyungc oc? Maaih camv nyei mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic, fai gorngv zoux weic mbuo ganh hnangv? Naaic ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Yie buatc taux norm-norm Tuesday weic zuqc haaix nyungc yie gorngv naaic mbuox ninh zoux nyungc zeiv oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc, ninh caux yie gorngv waac yietc norm ziangh hoc. Ninh fioux jienv dorngx, ninh dingh jienv ninh caux gorngv taux, gorngv mbuo buatc taux baamh mienh nyei maengc, mbuo buatc taux mbuo maaih zengc nyei maengc, mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh nyei maengc. Ninh gorngv taux zinh ndaangc ninh mingh doqc sou hnangv nor, ninh gorngv ninh doqc sou ninh qiemx 1000 ndorn nyaanh hnangv. Ninh doqc jienv sou zoux jienv gong mingh, ninh mingh zoux baeng. Ninh mingh doqc sou dongh aqv yietc norm horqc dorngh dongh funx benx longx jiex nyei horqc dorngh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac ninh qiemx 500 hnangv. Yietc dauh ninh qiemx i dauh mienh yietc dauh 500 hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yie mbuo gorngv taux doqc sou jaaix jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh goux jienv ninh, ceix fuqv bun ninh. Liuz wuov zanc hnoi ninh doqc ziangx daaih zoux zorc nyaah ndie-sai oc. Ninh gorngv ninh Tin-Hungh weic zuqc ninh mv qiemx zaeqv oc, ninh mingh ganh norm deic-bung, tengx dongh wuov jien-jieqv deic-bung zorc ninh mbuo nyaah, nzaaux ninh mbuo nyaah, zoux haengh douh nyei gong. Zuov taux ninh gox deix oc, ninh se aengx nzuonx Meiv Guoqv deic-bung daaih se zoux gong. Yie gorngv nyei eix leiz oc, ih zanc ninh gox nzengc aqv, corc aengx daaih corc fioux dorngx, weic buoqc zaangc nyei dorngx, weic mienh daaih gapv zunv nyei dorngx. Mbuo naaic mouz laanh mienh mbuo haih zoux nyungc weic Tin-Hungh nyei. Ging-Sou naaic mbuo buatc taux gorngv oc, beiv taux sin, sin naaic nyungc-nyungc maaih ninh gong zoux. Yesu liepc nyei jiu-baang oc, Yesu liepc nyei jiu-baang naaic se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei gong, mbuo ganh zoux nyei gong, mbuo haih ei jienv m'nqorngv oc, ei jienv Yesu Giduc. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei paaiv mbuo zoux nyei, mbuo nyei maengc, Janx nyei waac gorngv gauh maaih fulfillment, gauh maaih orn-lorqc, gauh buangv maengc nyei. Mv zeiz gorngv yie zuov jienv nzuonx seix. Maaih deix gorngv yie gox, yie zuov jienv nzuonx seix duqv aqv, hungh hec duqv mi'aqv. Yie zoux gong yietc seix kouv, ih zanc njien-youh deix. Maaih deix oc, maaih camv nyei doic, yie gorngv mbuox mbuo oc, yie maaih dauh janx-doic wuov zanc mbuo hiuv duqv nyei, heuc Pastor Gary nor wuov. Ninh zoux gong oc, ziex kang ziex kang nyei, mingh zoux liuz baeng, nzuonx daaih zoux fungx fienx nyei mienh, retire liuz naaic, ninh mingh zoux aengx daaih zoux 10 hnyangx yiem naaiv zoux goux jiu-baang dorngx. Liuz mingh taux ndiev ganh norm dorngx, ninh gorngv ninh mv zoux haaix nyungc loh, mv nzunc naaic duqv 70 hnyangx mv zoux haaix nyungc. Mingh taux ndiev ninh mbuo mv maaih douc doz mienh, ninh aengx douc doz 2 hnyangx tengx ninh mbuo. Ninh gorngv ninh nyei ziangh hoc ih zanc ninh zoux haaix nyungc? Ninh gorngv ih zanc ninh corc njaaux sou, norm-norm Sunday. Ninh gorngv mbuox yie ninh duqv 76 hnyangx mv loh. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Ninh gorngv mv hnangv zinh ndaangc caux meih haih geh ziex ping aqv, mv baac corc maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox baac mbuo maaih nyungc haih zoux weic Tin-Hungh nyei. Mbuo juangc jienv oc gapv zunv benx sienx Yesu mienh. Yietc norm sin naaic se gorngv maaih norm baav dorngx mv zoux nor oc, maaih nyungc baav mv zoux, se gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh maaih deix mv zoux Tin-Hungh gong, mv ziepc zuoqv muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo nyei sin naaic mv haih wangc siangx. Meih hnamv gaax meih nyei buoz mv zoux gong nor, zoux douc nor meih nyei buoz jaic jienv mingh. Yie gorngv mbuox mbuo nyei zaux-goiv bung naaiv jaic deix nyei, weic zuqc zaux-goiv bung naaic zingh mborqv mun, zaux-goiv bung naaic camv zuih mun. Weic yie paaix zaux-kuangv bung liuz kekv gorx liuz oc, m'bung naaic jaic mv nangc henv. Zinh ndaangc naaic yietc jieqv zaux haih souv nyei oc. Ih zanc meih souv yietc jieqv zaux nor mv nangc henv, haih king nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc m'bung zaux mv henv, mv longc guenx mun daaih. Jiu-baang mienh yaac hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei mbuo hoqc nyei naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic. Jiu-baang mouz deic oc, oix zuqc ei Ziouv nyei mienh, ei m'nqorngv nyei sin. Naaiv da'yietv jiex nyungc, maaih i kang Ging-Sou, Ko^lo^si Sou 1 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc, Ko^lo^si Sou, 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc, 27 yiemc caux jienv oc. Ko^lo^si Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ko^lo^si Sou 1 zaang 17 mingh taux 18 gorngv, Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietv maaih nyeic. Ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Naaiv jienv jiex oc, mbuo mangc taux Yesu zoux jiu-baang nyei Ziouv. Ninh zoux sin nyei m'nqorngv oc. Mbuo mangc taux 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc se hnangv yietc norm sin. Giduc se hnangv yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin, yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Liuz ninh porv mengh orqc, mbuo nyei sin naaic, mbuo mv haih gorngv, buoz mv haih gorngv mbuo zaux yie mv qiemx zuqc meih, fai gorngv wuov nyungc gorngv yie mv qiemx zuqc naaiv. Maaih leiz gorngv mbuo jiu-baang naaic, mbuo mv haih gorngv yie mv qiemx zuqc meih, meih mv qiemx zuqc yie. Mv haih hnangv naaiv gorngv nor, weic zuqc nyungc-nyungc naaic, mv gunv meih zoux buoz zoux zaux zoux haaix nyungc fai, nyungc-nyungc jienv nyei, maaih nyungc baav meih mangc mv buatc nyei orqc, meih mv buatc ninh mbuo nyei, m'deix naaic jienv. Mv zeiz maaih leiz gorngv, mv zeiz gorngv douc doz mienh jienv hnangv, jiu-baang mv jienv ziouc, mv zeiz gorngv dorh nzung mienh jienv hnangv, wuov deix mv zeiz mv jienv ziouc. Yietc zungv jienv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo daux gaux weic mbuo jiu-baang, hnoi-hnoi zanc-zanc daux gaux weic mbuo jiu-baang. Mbuo mv buatc, mbuo yaac mv haiz taux orqc. Mv baac naaic jienv haic. Mv zeiz gorngv dorh nzung mbuo buatc jienv hnangv. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux liuz yiem 26 yiemc mingh taux 27 yiemc hnangv naaiv gorngv orqc. 1 Ko^lin^to Sou 12 zaang wuov ninh gorngv, se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc duqv mienh taaih, ziangh sin caux jienv njien-youh nzengc. Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Sienx Yesu mienh benx Giduc nyei sin. Mbuo benx sin nyei yietc nyungc. Yie mv hiuv duqv mbuo benx haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo benx haaix nyungc nyei. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic mbuo yaac hiuv duqv nyei. Naaiv jienv nyei mbuo hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh porv mengh bun mbuo mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc sin, liuz mbuo hnangv nor zoux sin bun mbuo nyei m'nqorngv Yesu Giduc orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Meih se zoux Ziouv, meih zoux bieiv, meih zoux m'nqorngv. Zaangc Diex, meih ganh liepc nyei jiu-baang. Mv daan gorngv meih bun qaqv meih nyei jiu-baang, meih paaiv gong bun meih jiu-baang mienh. Meih nyei jiu-baang dongh Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou nyei jiu-baang, ninh mbuo zuqc baaux ninh mbuo nzung ei jienv meih nyei waac. Ninh mbuo zuqc doqc meih nyei waac Ging-Sou. Ninh mbuo zuqc douc meih nyei waac Ging-Sou. Ninh mbuo zuqc daux gaux meih nyei waac Ging-Sou. Ninh mbuo zuqc mingh douc mbuox mienh kuv fienx meih nyei Ging-Sou. Yietc zungv oix zuqc yiem Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv nyei waac, yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mangc taux naaiv deix siec setv, siec nzaangc, siec nyungc jiu-baang, yie mbuo oix benx dongh diev kouv nyei jiu-baang, mv baac muangx waac nyei jiu-baang. Yie mbuo oix benx jiu-baang dongh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc yie mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, yie mbuo haih maaih laanh hnamv laanh nyei jiu-baang. Weic zuqc dongh mv deix i norm jiu-baang yiem mv deix siec norm jiu-baang naaic, Ziouv a'hneiv hnangv. Wuov deix biaa norm naaic, mv zeiz Ziouv a'hneiv jiu-baang. Maaih deix zungv mv zeiz Ziouv nyei jiu-baang. Ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Weic naaiv Ziouv aac, meih ken yie mbuo yiem hmuangx bieqc njang daaih, bun yie mbuo yangh njang hnangv Ziouv nor yiem njang. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Jangx taux Ziouv nyei en zingh bun taux yie mbuo nyei maengc gengh hnamv zaaic. Yiem naaiv da'yietv jiex norm buoqc zaangc yiem naaiv 2024 hnyangx, Zaangc Diex, yie mbuo mangc nzuonx buatc Ziouv zoux nyei gong. Maaih deix mangc nzuonx 60 hnyangx, maaih deix mangc nzuonx 30 hnyangx, maaih deix mangc nzuonx 40 hnyangx. Mv gunv gorngv ninh mbuo mangc nzuonx ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix lauh, ninh mbuo buatc Ziouv goux jienv ninh mbuo taux ih zanc. Ninh mbuo haih mangc mingh wuov ndaangc hingv. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih zengc njiec 1 hnyangx, maaih zengc njiec 5 hnyangx, maaih zengc njiec 10 hnyangx, maaih zengc njiec 50 hnyangx fai, Zaangc Diex, mv gunv ninh mbuo maaih zengc njiec ndongc haaix, bun ninh mbuo haih longc dongh ninh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc ceng meih, taaih meih, buoqc zaangc meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc, puix duqv zipv lingc, Zaangc Diex. Weic zuqc meih zeix yie mbuo nzuonx daaih, meih zeix yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, bun Singx Lingh yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, ken jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo yangh hepc nyei jauv, yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Weic naaiv yie mbuo gengh horpc zuqc ceng meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo mangc baamh mienh nyei sin nor, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo doqc taux Tin-Hungh waac, mbuo mangc taux mbuo ganh nyei sin zaangc nor, mbuo hiuv nyei oc. Haaix ndau mun nor, ziangh sin mun nzengc zeiz saah? Maaih norm dorngx hnangv gorngv liepc zeiv zoux gong nor, ziangh norm sin maaih sic nzengc. Nyungc-nyungc dongh longx nyei, mbuo buatc taux oc, longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, muangx m'nqorngv nzengc. Muangx mbuo nyei m'nqorngv nzengc oc. Muangx m'nqorngv-famv nzengc. Haaix nyungc longx yiem mbuo nyei sin naaic, muangx nzengc m'nqorngv-famv. Mbuo haiz mienh gorngv, yie m'nqorngv mun oc, weic zuqc mbuo maaih norm dorngx horpc aqv, mbuo sai mun. Naaic ninh mbuox taux gorngv mbuo maaih mun aqv. Weic naaiv mbuo buatc taux longx nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin zaangc naaic, ei jienv m'nqorngv heuc mbuo zoux nyei. Yie haih dongz nyei buoz weic zuqc yie m'nqorngv gorngv jienv oc mbuox mbuo hnangv nor. Jiu-baang mienh mbuo benx Yesu nyei sin, yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc gapv zunv oc, gapv jienv gapv zunv oc. Mbuo zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo daaih gapv zunv benx yietc guanh mienh. Se gorngv oc, mbuo mv zeiz mouz laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, zuiz-mienh fungc haih maaih horpc fim dongh eix? Zuiz-mienh fungc haih maaih dongh hnyouv nyei jauv? Mv haih oc, weic zuqc zuiz-mienh naaic mbuo hnamv taux gorqv-zeic maengc, mbuo hnamv taux ganh nyei maengc, mbuo mv hnamv taux domh zuangx nyei maengc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx ei Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Gorngv sienx Yesu nor maaih ziex nyungc setv ziex nzangh nyei oc. Mv baac yie gorngv taux dongh ei Ging-Sou sienx Yesu, dongh Yesu gorngv ninh dongh zien leiz, zien jauv, ziangh maengc, cuotv liuz sienx kaux ninh mv maaih ganh diuh jauv. Dongh yie gorngv taux Yesu ninh gorngv oix sienx ninh nor, oix zuqc yangh hepc wuov diuh jauv. Dongh sienx Yesu ninh gorngv yie zoux njang. Dongh sienx Yesu ninh gorngv mbuo se zoux nzauv. Yie gorngv dongh dauh Yesu oc, se gorngv mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo mv haih dongh diuc hnyouv, mbuo mv haih maaih horpc fim dongh eix, mbuo mv haih benx guanh, benx yietc norm sin, benx Janx nyei waac heuc biblical church. Biblical church naaic ei Ging-Sou nyei jiu-baang, fai gorngv ei Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei jiu-baang, zoux nyungc oc, mbuo buatc zoux nyungc-nyungc ei Ging-Sou nyei mienh. Naaiv naaic sienx Yesu mienh naaic, sienx Yesu mienh joux waac naaic oc, mbuo mienh waac naaic yie mv hiuv duqv gorngv mienh haaix nor cuotv maaih gorn daaih. Ninh gorngv yie mbuo Yesu mienh nor. Mv baac yiem Janx nyei waac naaic, Yesu mienh oc, Yesu mienh naaic maaih gorngv ninh mbuo zuangv Yesu. Mbuo buatc Yesu oc zoux Ziouv, zoux nyungc zeiv. Mbuo naaic zuangv ninh, mbuo zuotc ninh nyei mienh nor, ninh mbuo se heuc Yesu mienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, Yesu mienh naaic dongh gorngv ninh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Se gorngv meih mv zuotc Yesu nyei nyungc naaic, meih mv haih zeiz Yesu nyei mienh. Ei Ging-Sou naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv meih mv haih gorngv meih yiem njang mv baac corc zoux hmuangx. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu baamz jienv zuiz mingh. Meih mv haih nyei naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei. Ging-Sou mv daaih Yesu oc. Hnangv naaic oc, mbuo zuqc baaux Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo oix benx biblical church fai gorngv ei Ging-Sou jiu-baang naaic, mbuo baaux nyei nzung naaic oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo baaux mv diuh nzung naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mbuo muangx gaax mbuo baaux mv deix waac naaiv Ging-Sou nyei waac fai, fai doix-diuc Ging-Sou nyei eix leiz? Zinh ndaangc nyei ziangh hoc mbuo buatc haaix dauh mienh aah la'guaih fiev nzung. Hiuv mv hiuv Ging-Sou nyei mienh aah la'guaih fiev daaih orqc. Liemh mienh guaih zuotc jienv baaux. Liemh mv zeiz Ging-Sou nyei waac orqc, dorh ziex nyungc nzung daaih gorngv taux mv zeiz Ging-Sou nyei jauv, mv baac mienh guaih zuotc jienv baaux weic zuqc qiex kuh muangx. Mv baac mbuo nyei jiu-baang orqc, mbuo oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih baaux, ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei eix leiz. Mv daan hnangv, mbuo doqc Ziouv nyei waac yiem mbuo jiu-baang. Mbuo mv daan gorngv mbuo ganh gorqv-zeic maengc yiem biauv doqc. Yie sienx gorngv ih hnyangx siang-hnyangx 2024, mouz laanh mienh siang jiez gorn yiem mbuo nyei jaa-sic siang app orqc, gorngv mbuo jiez gorn ih hnyangx mbuo doqc Ging-Sou. Mbuo mv daan doqc hnangv, se gorngv mbuo oix muangx Ging-Sou nor, yietc hnyangx naaic mbuo muangx yietc i nzuonx Ging-Sou. Yie oix ndouv mbuo, oix kuinx mbuo, oix nunz mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih doqc wuov deix yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc mbuo mv duqv doqc jiex sou naaic mv benx haaix nyungc orqc. Mv baac mouz laanh mienh haih muangx Ging-Sou ih zanc. Maaih mienh doqc ziangx, zoqc zoqc mbuo yietc hnyangx oix zuqc muangx yietc nzuonx orqc. Mbuo bungx jienv yietc hnoi muangx buo zaang, buo zaang, buo zaang, yietc hnyangx naaic, mbuo ndongc naaic orqc. Mv baac yie nor mv zeiz hnangv nor. Yie naaic nzunc baav hnangv gorngv yie zoux haaix nyungc fai orqc, nor yie muangx deix baav yie muangx yietc i buonv. Hnangv yie mingh yangh jauv orqc, huing yie mbuo biauv-hlen wuov orqc, yie mingh i nzuonx fai buo nzuonx huing naaic yangh jauv nor, yie muangx yietc i buonv Ging-Sou. Hnangv nor zoux nor mbuo buatc domh fangx yiem mbuo maengc. Yietc hnyangx naaic mbuo haih muangx i buo buonv Ging-Sou, i buo nzunc Ging-Sou yiem jienv gorngv buonv oc. Yietc nzunc naaic meih muangx i buo buonv, mv baac yietc hnyangx naaic meih muangx i buo nzuonx Ging-Sou yiem meih maengc. Muangx liuz mbuo yaac haih la'kuqv nyei lorqc, mv baac meih mv muangx naaic meih haih haiz oc. Ging-Sou gorngv sienx fim mbuo zuqc haiz. Mbuo haiz yiem mbuo muangx nyei, yiem mbuo doqc nyei. Yie oix ndouv mbuo oc, mbuo oix doqc, zorqv mbuo oix doqc naaic yietc hnyangx doqc nzuonx naaic duqv, yietc hnyangx doqc i nzuonx naaic duqv. Liuz yietc hnyangx muangx yietc i buo nzuonx naaic duqv. Mv baac zoqc zoqc mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Zorqv mbuo mv duqv Ging-Sou waac yungz mbuo lingh wuonh naaic, hnangv mbuo nyanc hnaangx yiem naaiv naaic mbuo haaix dauh zei jiex 5 hnoi? Mbuo haaix dauh zei jiex 6 hnoi? Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnaangx kuv, mbuo hiuv duqv lai kuv oc, haaix nyungc kuv naaic, mbuo zei jienv 5 hnoi mv nyanc ga'naaiv oc. Maaih deix gorngv yie maaih baengc zei mv duqv, yie bieqc hnyouv naaic nyei. Mv baac se gorngv mbuo zei duqv deix, mbuo zei jienv naaic liuz, mbuo nyanc ga'naaiv naaic, mbuo nyei mbietc, mbuo nyei haaix nyungc baac seix mueiz kuv nzengc. Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv nor. Maaih haaix dauh mv nyanc hnaangx oc, mv doqc Ging-Sou 5, 6 hnoi, yaac gorngv yie nyei lingh wuonh wangc siangx mv haih lorqc. Lingh wuonh jaic gorngv fungc. Se gorngv mbuo mv zei jienv oc, mbuo zei 5 hnoi haih ndortv 10 pau nyei yiem mbuo maengc naaic. Mbuo nyei sin zaangc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh oc, maaih deix gorngv yietc hlaax nyieqc yie mv doqc nzunc Ging-Sou, yie mv muangx jiex Ging-Sou. Jienv gorqv ei Ging-Sou jiu-baang naaic, mbuo oix zuqc doqc Ziouv nyei waac, mbuo oix zuqc daux gaux Ziouv nyei waac. Mbuo tov nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac zuqc daux gaux ei Ziouv nyei waac, mv zeiz ei mbuo. Mbuo mv zeiz zunc Ziouv. Mbuo tov Ziouv, tov bun mbuo haih ei Ziouv nyei za'eix, mv zeiz Ziouv ei mbuo nyei za'eix. Mv zeiz gorngv tov Ziouv ei mbuo nyei za'eix dau mienh qiemx zuqc nyei, mv zeiz. Pou-tong mienh mbuo oix gorngv hnangv nor, O, tov meih daaih yie daux gaux, yie daux gaux tov Ziouv zoux naaiv zoux wuov, naaic mv zeiz tov oc, naaic zunc Ziouv zoux nyei weic meih. Mv baac tov Ziouv naaic, tov Ziouv bun mbuo haih ei ninh za'eix. Mienh buangh zuqc nyei sic bun mbuo haih zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, bun mbuo bungx hnyouv Ziouv, naaic ei Ziouv nyei za'eix. Daux gaux mv baac zuqc daux gaux ei. Se gorngv meih mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh mv haih zien daux gaux oc. Weic zuqc daux gaux naaic mv zeiz gorngv goiv gorngv baeqc waac. Weic naaiv oc, mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou nor, Yesu nyei sai-gorx gorngv, Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo daux gaux. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mbuo daux gaux ei jienv Tin-Hungh waac naaic mv dorngc oc. Mv baac se gorngv meih mv daux gaux ei Tin-Hungh waac, meih zungv mv hiuv duqv mienh buangh zuqc haaix nyungc sic, zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc sic. Meih gorngv, O, daux gaux, meih gorngv, Tov Ziouv zoux naaiv zoux wuov, zorc naaiv zorc wuov oc. Meih zunc Tin-Hungh, mangc Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc sic, Tin-Hungh longc naaic mborqv njaaux ninh mbuo, meih yaac mv hiuv duqv. Tin-Hungh oix sinx ninh mbuo sienx fim, meih yaac mv hiuv duqv. Ninh nor meih tov dorngc. Mbuo buatc taux naaic, weic zuqc mienh mv gorngv zien mbuox meih zoux haaix nyungc. Naaic jienv nyei mbuo buatc weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv kaux ganh mengh baeqc, oix zuqc kaux Tin-Hungh jangx saah. Mv baac mbuo camv nor mbuo zoux bun mienh a'hneiv mbuo nor mbuo kaux mbuo ganh mengh baeqc, mbuo hnamv daaih hnangv nor. Zoux mbuo zuqc faix fim nyei. Ei Ging-Sou naaic mbuo zuqc daux gaux ei Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo zuqc douc ei Ziouv nyei waac. Douc douc nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo porv daaih hnangv nor. Mv zeiz Ging-Sou gorngv yietc nyungc, mbuo gorngv yietc nyungc. Mv zeiz Ging-Sou dongh norm dorngx gorngv taux mienh, o, yiem mbuo jiu-baang mbuo maiv doic gorngv, mbuo zuqc naaic gorngv zuqc mienh. Ging-Sou naaic hnangv i maengx nzuqc laic nor oc, nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux. I maengx nzuqc laic naaic meih yangh jienv mbu'ndongx mingh nor, ei jienv Ging-Sou waac nor meih mv zuqc gaatv zuqc. Meih caaiv pien mbiaauc fai zaaix oc, meih zuqc gaatv zuqc aqv. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei mienh, ndorm-ndorm mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo haiz Tin-Hungh waac orn mbuo nyei hnyouv, haiz Tin-Hungh waac nunz mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, ndorm-ndorm mbuo taux naaiv daaih nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo. Tin-Hungh nyei waac naaic oix zuqc hnangv nor nyei, horpc zuqc Tin-Hungh waac mborqv njaaux mbuo, hemx mbuo, zorc mbuo, dorh mbuo zoux horpc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zanc-zanc doqc Tin-Hungh waac. Mv zeiz gorngv douc doz mienh gorngv daaih hnangv nor, mbuo mv haih nor, mbuo zuqc gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv, ziux yiez fei fangv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic oix zuqc hnangv nor bun taux mbuo. Naaiv yie gorngv taux mbuo, mbuo nor, maaih deix nor mbuo gorngv faix-fiuv sic fai oc. Mbuo hiuv duqv gorngv nyei dorn caux nyei sieqv mingh doqc sou mi'aqv. Ninh mbuo mingh naaic yie mbuo daux gaux nyei, daux gaux tov Ziouv bun ninh mbuo nyei jauv goux jienv ninh mbuo, mv dungx bun maaih hnyouv hiaang orqv daaih hoic ninh mbuo, mv dungx bun mienv daaih ging borqc ninh mbuo. Yie mbuo hnangv nor tov nyei oc. Mv baac liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo bieqc jienv zinh ndaix mingh taux ndiev Charlotte mingh oc. Ninh mbuo a'hneiv gorx doix ziangh hoc, haaix nyungc mingh taux doix ziangh hoc, zorqv meih mv doix ziangh hoc nzuqc baav haih piatv ih hnoi nyei. Bieqc taux ninh mbuo a'hneiv gorx liuz, mbuo naaiv lungh gengh njang ninh mbuo taux wuov mi'aqv. Liuz ninh mbuo bieqc mingh taux wuov Virginia nor, mingh taux wuov oc, yie mangc wuov, ninh mbuo gorngv, O, Virginia naaiv ih zanc maaih domh sorng. Ninh mbuo gorngv domh sorng nyungc saengv nor, liemh zeih duih mbiungc naaiv nzaeng mv nzaeng nyei, meih mangc haaix dauh mangc mv buatc. Liemh zeih mapv maengh mapv hmuangx nyei nyungc aqv. Laaix duih 5 naaic ti hnangv mv buatc mi'aqv, biaa buon hnangv mv buatc mi'aqv nyungc aqv, nyungc dorngx naaic nzengc hnangv nor. Liuz ninh mbuo taux gu'nguaaic daaih, cingx daaih taux gu'nguaaic daaih, o, ga'ndiev ndau juangv gorx mv fungc aqv, benx wuov ninh mbuo gitv nzengc mi'aqv, gitv wuom-nqaengc nzengc mi'aqv, benx ice mi'aqv. Ninh mbuo mv haih njiec daaih, njiec daaih mv haih mbekc, mv baac mangc mv buatc njiec weic zuqc hmuangx haic. Aengx guinh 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 liuz aengx guinh cuotv ganh norm cingx daaih mingh zueiz jienv ziangh hnoi zuov. Zuov gorngv mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux aqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux, daux gaux tov Tin-Hungh hnangv naaic. Mv zeiz mbuo haih zoux nyei. Qiex jiez yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv nor zoux, zoux cuotv zueiz jienv zuov, ziangh cingx daaih mienh zueiz jienv zuov. Aav dangh hmuangx deix nor gorngv mi'aqv nor, mingh taux wuov haih njiec nor, ninh njiec wuov, mv haih njiec daaih aengx nzuonx ganh norm dorngx nor. Daux gaux tov Tin-Hungh heuc jienv haaix dauh hiuv duqv deix tengx jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun Tin-Hungh haih koi nqoi dangh bun ninh mbuo haih njiec maah. Ninh nor bun ninh mbuo koi dangh mbuonx nqoi daaih bun ninh mbuo haih mangc duqv buatc njiec dangh. Ninh mbuo mingh taux wuov mingh oc, ndiev jienv caic taux wuov mi'aqv, guinh mingh guinh daaih mangc mv buatc, mouc buangv nzengc, lorz mv duqv dorngx njiec. Ninh mbuo yaac mv oix oc, mbuo hiuv duqv cingx daaih mv aengx oix nzuonx ganh norm cingx daaih ciangv oc, weic zuqc nzuonx naaic naaic mv daan gorngv ninh mbuo ndortv nyaanh oc, tor mingh tor daaih ndortv nyaanh hnangv, ndortv gong-mienh oc, deix mienh aav dangh mienh qiex jiez daaih oc, ninh mbuo aengx lorz mv duqv. Guinh mingh guinh daaih nyei dorngx gorngv liuz, niouv cingx daaih mienh gorngv liemh zeih oc, mouc nqoi kuotv daaih oc, mouc open up daaih, koi nqoi daaih kuotv daaih bun ninh mbuo haih njiec mingh. Njiec mingh liuz nyei dorn taux wuov nyei dorn gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh dau daux gaux waac. Ninh hnangv nor fiev daaih yiem juov oc, laengz zingh Tin-Hungh dau daux gaux waac weic zuqc mouc, niouv cingx daaih mienh gorngv mouc nqoi dangh. Doix jienv nor ziouc nqoi dangh liuz bun ninh mbuo haih njiec taux mingh dingh jienv. Maaih deix mbuo gorngv, O, naaic daaih pou-tong sic hnangv lorqc, naaic daaih ninh ganh cuotv daaih mouc ganh simv mingh, mouc ganh guinh mingh, lunh guinh mingh. Mbuo oix hnangv nor buatc duqv nyei lorqc. Fai mbuo buatc gorngv Tin-Hungh ninh gunv jienv nyungc-nyungc nyei, fai fiuv sic ninh yaac cau fiem taux nyei. Ziangh hnoi nyei zuov yiem cingx daaih ciangv oc. Liuz ziangh hnoi wuov taux wuov daaih. Mv baac nyei dorn ninh buatc nor naaic Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac, ninh fiev fienx ninh mbuox ninh doic la'haaix, nor gaax mbuo yiem haaix ndau haih tor yie nyei fai, fai mbuo, ninh naaic ziex nyungc nyei, tov mbuo tengx yie daux gaux jienv guanh. Ninh yaac maaih daux gaux guanh caux jienv nyei oc. Liuz tov mbuo daux gaux jienv oc, yie mbuo cingx daaih hnangv nor. Yie gorngv mbuox, meix zuqc cau fiem, yie gorngv mv zuqc nzauh haaix nyungc oc, bun Tin-Hungh longc naaiv qangx njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo hlo oc, njaaux ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh daux gaux nyei qaqv. Se gorngv ninh mbuo yietv njiec taux wuov mingh nor, ninh mbuo zungv deix baav zungv la'kuqv mv laengz zingh Tin-Hungh. O, Tin-Hungh taux dorngx mingh loh, dorh yie taux dorngx mi'aqv, mingh mi'aqv oc. Mv baac hnangv nor ninh mbuo zueiz jienv daux gaux. Liuz hnangv nor daaih njiec daaih oc, liuz nor duqv njiec daaih ninh mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh haih longc ziex nyungc njaaux mbuo hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh, Yesu oc, zoux longx nyei Ziouv, zoux longx nyei m'nqorngv, yietc zungv longx nyei sin zaangc oix zuqc yiem muangx ninh. Yietc zungv longx nyei fuqv naaic yiem ninh daaih. Mbuo oix zuqc zoux sin, dongh longx nyei sin bun taux Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh, benx Yesu nyei sin nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc cuotv yiem hmuangx yiem mienv cuotv daaih nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh longc ninh nziaamv maaiz mbuo jaaix haic nyei mienh, oix zuqc benx gan Yesu nyei mienh, ei Yesu zoux m'nqorngv nyei mienh. Naaiv zien-zien sienx Yesu naaic hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo buatc taux, dangh mbuo buatc taux jiu-baang mienh hnangv yie gorngv nor, mv zeiz nor hnangv nor naaic, yiem naaiv 2024 hnyangx, norm hnyangx oc, mbuo mv hiuv duqv mingh wuov douc naaic hnangv nor. Mv baac mbuo haih ginv oc, sienx Yesu mienh, mbuo haih ginv muangx Yesu, ginv ei jienv Yesu, hnangv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic nor. Yie mangc taux da'yietv jiex nyungc mbuo jiu-baang mouz deic naaic, yiem mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor maaih buo nyungc domh mouz deic. Naaiv mouz deic bun taux mbuo mouz laanh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor. Liuz mv deix mouz deic naaiv weic mbuo gapv zunv daaih benx jiu-baang, liuz benx mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic caux jienv. Naaiv benx gorqv-zeic maengc nyei mouz deic, mv baac mbuo gapv zunv daaih oc, ziex laanh mienh gapv zunv benx norm jiu-baang, benx mbuo jiu-baang nyei mouz deic. Naaiv hnangv nor da'yietv jiex nyungc naaic, maengc nyei mouz deic naaic oc, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, naaiv naaic weic bun mbuo hiuv Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc naaic, yiem naaiv seix zaangc nor Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hiuv ninh. Hiuv ninh oc, hiuv Tin-Hungh naaic domh mouz deic. Janx nyei waac gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv haaix nyungc baac, zorngv meih mv hiuv haaix nyungc baac, meih hiuv duqv Tin-Hungh zoux meih Ziouv naaic, meih hiuv duqv nyungc-nyungc dongh jienv jaaix jiex bun meih aqv. Hiuv Tin-Hungh naaic benx domh mouz deic, maaih lamh hnamv jiex yiem maengc. Yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu nyei mienh naaic benx hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor, Yesu nyei mienh naaic hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Yesu oc, yaac hiuv duqv mbuo nyei mienh. Mbuo sienx Yesu naaiv i nyungc hiuv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Yesu yaac hiuv duqv mbuo. Maaih deix ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei, Yesu mv hiuv duqv ninh mbuo nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mbuo buatc nyei oc. Se gorngv Yesu zoux Ziouv, ninh gorngv ninh hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh nor, ninh nyei ba'gi yungh, mbuo sienx Yesu mienh hiuv duqv ninh, ninh yaac hiuv duqv mbuo. Yiem Yo^han Sou oc, Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv meih. Mbuo buatc Yesu gorngv yietc liuz nyei maengc dongh naaiv oc. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv yie daaih wuov dauh. Hiuv duqv Zaangc Diex, hiuv duqv Yesu Giduc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Naaiv yietc liuz nyei maengc dongh naaiv oc. Hiuv joux waac naaic gengh jienv gorx. Hiuv Yesu nyei mienh nyei mbiuv naaic hnangv nor. Meih hiuv duqv gorngv meih hiuv Yesu mienh, hiuv Yesu mienh nyei mbiuv naaiv. Yiem Matv^tai Sou 7 zaang 21 mingh taux 23, Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Mbuo muangx longx naaiv oc. Maaih mienh haih heuc Yesu zoux Ziouv nyei, Ziouv aah! Ziouv! Ninh mbuo daux gaux gorngv, Ziouv aah! Ziouv! Ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh gorngv ninh mbuo Ziouv aah! Ziouv nyei oc. Mv baac Yesu gorngv mv zeiz dauh dauh mienh heuc Yesu zoux Ziouv nyei mienh aeqv, duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc. Kungx dongh ei Ging-Sou nyei waac wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo sienx Yesu mienh taux siemv zuiz wuov hnoi, maaih deix yiem naaiv baamh gen ninh gorngv ninh mbuo sienx nyei lorqc, mv baac taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, mouz laanh mienh, mouz laanh mienh zuqc daic, maaih hnoi zuqc siemv. Liuz wuov hnoi taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Maaih deix ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu. Maaih deix ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo zunc mienv. Maaih deix gorngv ninh mbuo zungv mv daan gorngv zunc mienv hnangv, ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zoux ziex ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo zungv haih hnangv nor gorngv nyei oc. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv oc, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Yie maiv hiuv duqv mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Mbuo buatc nyei, yie maiv hiuv duqv mbuo. Yesu gorngv, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yie zoux naaiv zoux wuov weic meih. Yesu gorngv, Leih nqoi yie maiv hiuv duqv mbuo. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh biaux nqoi maah! Gu'nguaaic ninh gorngv, dongh ei jienv yie tin-dorngh Diex zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc taux oc, mv zoux waaic nyei sic. Mbuo buatc taux oc, naaiv jienv nyei mbiuv taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, ih gitv lungh ndiev naaiv maaih mienh camv nyei oc zuqc nduov. Ninh mbuo laaic duqv gorngv gan jienv mienh gorngv liuz mv deix waac liuz ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac mbuo buatc oc, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo. Leih nqoi yie. Ziouv aah! Yie zoux naaiv zoux wuov niaa weic meih niaa. Yie mingh zoux leiz. Yie mingh zoux naaiv zoux wuov nyei, mingh zoux leiz baaix yie niaa. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo zoux orqv nyei mienh biaux nqoi yie. Duqv bieqc nyei mienh aah, kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc. Ei Ging-Sou. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, sienx ei Ging-Sou. Sienx ei nyei mienh oc, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo mv ei nyei aqv. Naaiv mbuo hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh nyei waac oix zuqc benx hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ei. Maaih deix gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv haih ei saah? Ging-Sou ninh gorngv se gorngv haaix dauh maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac naaic mv aqc bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei ninh za'eix zoux, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo hnyouv bun mbuo haih zoux gong. Mouz laanh jiu-baang mienh nyei mouz deic oix zuqc hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh benx domh mouz deic yiem maengc. Naaiv se baamh mienh nyei mouz deic. Mbuo yiem naaiv baamh gen nor, ninh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh nor, mv gaengh sienx Yesu mienh aqv. Ninh mbuo mouz deic, jienv jiex mouz deic naaic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh naaic bun ninh mbuo mingh i norm dorngx hnangv oc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Yesu mienh, bun ninh mbuo mingh tin-dorngh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh oc, bun ninh mbuo mingh deic nyuoqc dorngx. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih i norm dorngx mingh dongh mbuo nzuonx seix zoqc hnangv nor. Weic naaic hiuv duqv Tin-Hungh naaic gengh jienv jiex nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc. Weic zuqc naaic mbuo ziangh seix dongh mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx naaic, mbuo haih ginv mingh deix i norm dorngx. Mbuo qiex dangx wuov zanc naaic mbuo mv haih ginv mi'aqv. Ziangx mi'aqv, mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaic buangv nzengc oc. Mienh qiex dangx naaic mv gunv gorngv maaih haih liuc leiz tengx ninh mbuo biopv ninh mbuo nyei sin, mv baac mv haih zoux haaix nyungc weic ninh mbuo lingh wuonh. Mv baac dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx coc naaic, ninh mbuo ganh haih ginv ninh mbuo mingh haaix norm dorngx. Sienx Yesu fai mv sienx Yesu naaic, hiuv duqv Tin-Hungh se daaih gorngv jienv jiex nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mv hiuv haaix nyungc oc. Mbuo gorngv yie mv duqv kauv hoqc sou, mv duqv hiuv haaix nyungc benx. Mv baac zorqv mbuo hiuv duqv Yesu Giduc, mbuo sienx Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux yiem naaiv Ging-Sou oc, mbuo ginv jaaix jiex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv jaaix jiex nyungc yiem mbuo maengc weic zuqc mbuo nzuonx seix, mbuo duqv yietc liuz caux Yesu yiem nyei dorngx naaic, gengh yietc liuz yiem nyei dorngx. Mv zeiz nor mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh gengh mv ziqc zinh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo dongh yietc dauh guai jiex nyei mienh. Cuotv liuz Yesu oc, yietc dauh maaih cong-mengh jiex nyei mienh, guai jiex nyei mienh, Tin-Hungh longc ninh fiev Ging-Sou camv jiex wuov laanh mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc, Baulo nyei mouz deic hnangv nor, ninh gorngv ninh nyei mouz deic naaic kungx oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh jiu tong, doqc ninh nyei waac, ninh gox nzengc yiem wuov loh daic aqv. Ninh gorngv, Dorh jienv sou daaih bun yie doqc. Hnangv nor nyei, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem ninh maengc. Mbuo buatc Baulo ninh ganh maaih buangh zuqc sic, ninh tov Tin-Hungh tengx ninh, ninh gorngv, Nyei en gaux bun meih nyei. Ninh maaih buangh zuqc nyei sic ninh ganh nyei maengc. Tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, Meih buangh zuqc sic, nyei en gaux bun meih, meih bangc kaux nyei en duqv mi'aqv. Mv baac Baulo jiex jauv oc, nyei la'siaam oc, ninh lui nyei oc, ninh lui oc, guoqv zuqc mienh, zuqc zuqc mienh, baengc nongx, nangh doqc nyorqv jienv ninh mv daic. Mbuo buatc taux oc, maaih ziex nyungc mbuoqc horngh sic Tin-Hungh longc ninh zoux. Ninh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv mbuoqc horngh nyei sic. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zungv mv buatc jiex mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laaic duqv gorngv haaix nyungc baac za'bouc, haaix nyungc laaic duqv maengc. Zien-zien gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv maaih yietc nyungc, mv maaih nyungc za'bouc, mv maaih nyungc goiv maengc cuotv daaih hnangv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun dongh hnamv ninh nyei mienh. So mbuo hnangv Baulo nyei fai oc, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc. Maaih mienh oix, yie hiuv duqv dauh mienh, oix hiuv duqv dauh mienh, oix hiuv duqv dauh mienh. Laaic duqv gorngv caux dauh mienh gauh maaih mengh deix, caux mv guanh mienh gauh maaih mengh deix, caux norm jiu-baang gauh maaih mengh deix oc. Mv zeiz oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc dieh hnyangx oc, 2024 naaiv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc camv. Mv baac mbuo doqc nzengc ziangh buonv Ging-Sou, muangx nzengc ziangh buonv Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Yesu Giduc. Mbuo jaa hiuv Yesu, mbuo jaa haih hnamv Yesu, jaa haih eix Yesu. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih ziex nyungc baeng mbuo, ziex nyungc nduov mbuo oc. Maaih ziex nyungc naaic mv zeiz dorngc lorqc, mv baac baeng mbuo nyei ziangh hoc. Jaa-sic nzaeng mbuo nyei ziangh hoc. Maaih mienh longc jaa-sic, muoqv jaa-sic gauh camv daaih doqc Ging-Sou nyei waac. Maaih mienh sorngx qaqv gauh camv daaih doqc Ging-Sou nyei waac. Maaih mienh zoux diuh nyungc gauh camv jiex ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh nyanc hnaangx gauh lauh deix ninh mbuo nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Nyanc hnaangx mbuo haih nyanc duqv yietc i norm ziangh hoc duqv nyei, mv baac doqc Ging-Sou biaa buon mbuo gorngv mbuo oix njormh haic. Maaih deix mienh mangc TV fai zoux haaix nyungc oc, yietc i norm ziangh hoc duqv nyei, buo biei norm ziangh hoc duqv nyei, ziangh muonz duqv nyei. Mv baac gorngv heuc muangx doz gorngv, o, muangx daaih oix njormh haic. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih dongh hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv Ging-Sou njaaux taux ninh mbuo nor. Naaiv jienv nyei oc, naaiv naaic Tin-Hungh nyei waac laaic zaqc gorx hnangv i maengx nzuqc laic taux mbuo nor. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv sienx Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv sienx nyei mienh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc weic bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu mienh oc, zien sienx Yesu mienh aah, ninh mv cai gorngv mv duqv gengh maaih tin-dorngh, mv duqv gengh haih maaih, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Yie fiev naaiv deix jauv-louc, Yo^han gorngv, bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo naaiv hiuv duqv oc, weic mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh oc, mv zeiz gorngv maaih mienh buatc yie hiuv duqv dorngc. Yie longc jaa-sic naaiv nzunc baav mv maaih haaix dauh buatc oc. Mv zeiz gorngv mienh hiuv duqv yie buatc, hiuv duqv yie longc nyei sic nor, waaic sic yie mv zoux. Weic zuqc yie naaiv jaa-sic gu'nyuoz maaih ziex nyungc waaic nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, yie mv haih longc jaa-sic daaih mangc waaic yie ga'naaiv yie naaiv jaa-sic gu'nyuoz. Yie naaiv jaa-sic naaiv haaix nyungc waaic jiex yie naaiv lungh ndiev maaih yie naaiv gu'nyuoz oc. Haaix nyungc longx nyei yie naaiv gu'nyuoz yaac maaih. Yie mv haih longc norm jaa-sic daaih mangc waaic jiex ga'naaiv lungh ndiev, liuz longc norm jaa-sic daaih douc doz. Mbuo naaic mv doix diuc dongh sienx Yesu mienh. Nor mbuo zuqc hnangv Ndaawitv Hungh, zuqc hnangv Lotv, hnangv Yopv gorngv nor oc, Nyei m'zing yie zuqc goux jienv bun yie mv mangc waaic nyei sic. Yiem naaiv jaa-sic naaiv meih baan mingh baan daaih daaih maaih ziex nyungc waaic nyei sic, meih muangx waaic nyei sic. Maaih mienh aengx nzamc taux ninh mbuo, muangx taux ninh mbuo, mangc taux waaic nyei sic naaiv, mv baac ninh mbuo mv nzamc taux dongh haaix nyei doz. Hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, naaiv naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc maaih Singx Lingh njiec dingc. M'daaih hnangv mienh gorngv ziangh meih, hnangv meih dorng jaa, mv maaih haaix dauh gorngv meih dorng jaa liuz yie mv hiuv duqv meih nqox haaix dauh. Naaic mv maaih nyei, weic zuqc meih maaih mbu'ndongx nzaeng, meih maaih jiem, meih maaih jiu tong oc, bun meih hiuv duqv naaic, naaic meih nqox, naaic meih auv, meih hiuv duqv naaic nyei. Sienx Yesu mienh haih hiuv dingc, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc maaih Singx Lingh njiec dingc yaac zoux zorng-zengx hnangv E^fe^so Sou gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv se gorngv maaih dauh mienh aav lamh nzuonx seix ninh gorngv, Yie zungv mv hiuv duqv gengh maaih tin-dorngh nor, yie hnamv daaih dauh mienh mv gengh zien sienx Yesu. Mv baac yie hiuv duqv gorngv gengh zien sienx Yesu mienh aqv. Yie buatc oc, maaih deix mienh naaic ninh mbuo zoux zien sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo maengc zoux ndongc haaix waaic fai oc, mv baac ninh mbuo gengh zien maaih norm ziangh hoc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh nor oc. Ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor, mienh zoux ndongc haaix doqc bun ninh mbuo, ninh mbuo haih guangc mienh nyei zuiz. Hnangv nor ninh mbuo buatc ninh mbuo yienc ninh mbuo maengc, buatc ninh mbuo maaih baengh orn maaih orn-lorqc, hiuv duqv ninh mbuo mingh nyei dorngx nyei. Mbuo gengh hiuv duqv ninh mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh aqv. Mv zeiz nor mbuo buatc oc, ninh gorngv mv hiuv duqv mingh haaix ndau mv bei, daic baac ninh mbuo mv wuonv oc. Zorqv ninh mbuo zorqv aav lamh daic, corc ninh mbuo maengc corc mv wuonv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv gengh zien hiuv duqv taux wuonv wuov dauh Tin-Hungh, dongh laengz ngaengc waac wuonv wuov dauh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo jiu-baang mienh nyei mouz deic naaic, fai gorngv mbuo nyei gorqv-zeic maengc mouz deic naaic, da'yietv oc, weic bun mbuo hiuv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, weic hnamv Tin-Hungh. Naaiv se domh lingc. Domh mouz deic naaic hiuv Tin-Hungh. Domh lingc naaic yiem naaiv Ging-Sou nor, hnamv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh ziouc hnamv Tin-Hungh. Mv hiuv Tin-Hungh mienh mv haih hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mv haih hnamv. Mbuo mv haih njaaux mienh hnamv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv hiuv, mbuo mv haih njaaux mienh ei Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv hiuv, ninh mv hnamv, ninh mv ei. Weic naaiv mbuo buatc maaih camv nyei mbuo Iu-Mienh oc, mbuo gorngv, O, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei Ging-Sou. Ninh mbuo mv haih ei Ging-Sou weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv hnamv Ging-Sou dauh Yesu, ninh mbuo mv haih ei Ging-Sou wuov dauh Yesu. Weic naaiv mbuo njaaux ninh mbuo ei nor, mbuo laaic duqv mbuo hoic ninh mbuo nor. Hnangv mbuo heuc mbuo nyei fu'jueiv nyanc lai-maeng, nyanc ga'naaiv yungz ninh mbuo sin, laaic duqv mbuo hoic ninh mbuo. Buatc ninh mbuo nyanc hnangv jiex haih laengc ninh mbuo nyei nor oc. Naaiv daaih hnangv nor nyei. Jiex oc, maengc fai gorngv jiu-baang nyei mouz deic naaic weic hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Mienh naaic gaax, yiem naaiv Ging-Sou nor, ziangh buonv Ging-Sou haaix diuh lingc jienv jiex? Yesu gorngv jienv jiex diuh lingc naaic, domh lingc naaic, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz hnamv deix, longc nzengc hnyouv. Mv zeiz longc deix qaqv, longc nzengc qaqv. Mv zeiz longc deix cong-mengh, longc nzengc cong-mengh. Naaiv mbuo buatc oc, Janx nyei waac maaih gorngv ziangh laanh mienh, nyungc-nyungc mienh, dongh mienh naaic Yesu nyei, Yesu ninh hnangv naaiv dau, hlo jiex, jienv jiex, longx jiex wuov diuh lingc, dongh da'yietv jiex wuov diuh lingc, zoux da'yietv diuh oc. Mv daan gorngv mbuo hnamv yiem nzuih, mbuo zuqc hnamv yiem hnyouv, hnamv yiem zoux nyei sic, hnamv yiem ziangh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor porv mengh daaih naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv hnamv yiem nzuih, Ziouv aac, yie hnamv meih, baaux nzung cuotv daaih oc. Mv baac zuqc hnamv yiem nzengc hnyouv, hnamv yiem mbuo zoux nyei sic, hnamv yiem mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv jienv jiex bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, cingx daaih zaih, yie mangc nzuonx a'hneiv nyei oc, weic zuqc cingx daaih zaih njaaux taux nyei dorn oix zuqc daux gaux. Taux dorngx njaaux taux nyei dorn oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac. Corc cingx daaih mv zaih nor, ninh zungv mv hoqc duqv naaic. Yaac maaih nyei. Hnamv Ziouv naaic ei jienv ninh nyei waac zoux nyei mienh. Yo^han Sou 14 zaang 15 gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Naaiv hnangv nor, jienv jiex wuov diuh lingc, yiem naaiv maac domh lingc naaiv zuqc hnamv Tin-Hungh. Mv daan gorngv longc nzuih, mv baac mbuo hnamv yiem hnyouv, hnamv yiem zoux nyei sic, hnamv yiem ziangh nyei maengc, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Tin-Hungh oc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih haaix nyungc mbiuv? Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic ei jienv ninh nyei waac Ging-Sou. Naaiv hnangv nor oc. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei aqv. Mbuo mv hiuv Ging-Sou, mbuo mv haih ei Ging-Sou, mbuo zuqc hiuv Ging-Sou. Weic naaiv oc, mbuo nyei jiu-baang mv haih benx lingh wuonh wangc siangx jiu-baang se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei jiu-baang. Mv hiuv duqv Ging-Sou jiu-baang naaic zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc ging-borqc, zunc baamh gen nyei jauv, zunc nyungc-nyungc cuotv daaih, Janx nyei waac heuc fad. Baamh gen ninh mbuo buatc haaix nyungc siang ninh mbuo zunc wuov nyungc. Ninh mbuo mv zeiz zunc Ziouv, mv zeiz gan Ziouv nyei mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, Haaix dauh gorngv, Yie hiuv duqv Tin-Hungh, yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem hnyouv aqv. Gorngv mbuox mienh mbuo gorngv-baeqc mienh. Zuqc nuqv mv bung oc, dauh mienh laaic duqv gorngv nuqv zuqc ninh mbuo. Gorngv mbuox mienh gorngv ninh mbuo gorngv-baeqc mienh nor, nor ninh mbuoqc mv duqv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv oc, Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc zoux, mv baac se gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv ei jienv ninh lingc zoux, wuov dauh naaic gorngv-baeqc mienh. Wuov dauh naaic gorngv-baeqc hnangv, zien leiz mv yiem ninh hnyouv, mv maaih Singx Lingh yiem ninh hnyouv. Maaih leiz gorngv mv sienx Tin-Hungh. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu nyei, Hiuv duqv maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yie se gorngv, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu. Maaih deix mienh ninh mbuo daic mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo gengh zien sienx Yesu, gengh mingh tin-dorngh orqc. Mv baac mbuo haih hiuv duqv dingc se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv sienx Tin-Hungh mienh aah, ninh mbuo mv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Kungx sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo ei Tin-Hungh waac. Mv sienx Tin-Hungh mienh aah, mv maaih Singx Lingh naaic, mbuo mv haih ei Tin-Hungh nyei waac. Heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz orqc, naaic mbuo haih hnangv naaiv zoux. Mbuo ganh baamh mienh orqc, mbuo mv haih. Mv baac kungx Tin-Hungh nyei domh qaqv bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo haih guangc mienh nyei zuiz. Mv zeiz nor, mbuo mienh nyei fingx lengc jeiv orqc, mbuo zoux m'jangc dorn mienh, haaix dauh njaaux jiex gorngv, Dorn aac, meih hlo daaih meih zoux dorngc meih auv, meih zuqc tov meih auv gorngv meih zoux dorngc oc. Mbuo maaih haaix dauh mbuo nyei die njaaux jiex mbuo fu'jueiv hnangv nor? Fai gorngv mbuo nyei die njaaux jiex mbuo orqc, O, mv duqv tov mbuo auv oc. Tov naaiv daaih ninh duqv daamv oc. Zoux ndongc haaix dorngc mv baac ninh mv klo nyei, zoux dorngc liuz mingh mi'aqv, ninh hnamv dorngc, ninh hiuv duqv dorngc mv baac ninh mv gorngv, ninh mbuo tov, ninh mbuo auv hnyouv im jienv mbiv douc. Dorng jaa ziex ziepc hnyangx, hnyouv im ziex ziepc hnyangx. Mv maaih zien hnamv weic zuqc hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv nyiemc ganh zoux faix. Mv baac mbuo sienx Yesu daaih orqc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Zieqv duqv gorngv mbuo mv daan gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo zieqv duqv haih nyiemc ganh zoux faix weic Yesu doz benx dauh baamh mienh nyiemc ganh zoux faix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo haih nyiemc ganh zoux faix weic zuqc kungx yiem Yesu. Hnangv nor mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc, mbuo haih gorngv, Ei, yie dorngc meih. Mbuo hiuv duqv haaix aqc nyei. Da'yietv jiex nzunc yie mbuox nyei fu'jueiv, yie tov zuiz, yie zoux dorngc. Yie gorngv gorngv mbuo mv oix muangx orqc. Yie naaic yie bueix njormh nor mienh ndanc zuqc yie nyie daaih nor, nyie daaih naaic haaix jangv nzang nor nyei. Liuz nor yie bueix jienv aav lamh nyie nyie njormh njormh nyei orqc, nyei dorn nyei sie mbuo tiux. Yie nyie daaih ninh mbuo heuc ninh mbuo mv duqv zoux, mv duqv zoux mv muangx. Jiez sin daaih orqc, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh dorngc. Liuz liemh zeih orqc, liemh zeih mborqv njaaux dorngc mingh. Nqa'haav hiuv duqv zien daaih oix zuqc tov gorngv yie zoux dorngc. Ninh mbuo faix gorngv, i ziex hnyangx hnangv, mv baac gorngv, Ei, yie tov zuiz, yie zoux dorngc mbuo. Ninh mbuo a'hneiv gorngv daaih qam ninh die, hiuv duqv gorngv ninh die naaic zuiz-mienh, zoux dorngc nyei, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yaac liouc hnamv bun taux jiu-baang mienh. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei domh hnamv, mbuo mv haih liouc hnamv bun mbuo nyei zuiz-mienh doic. Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo benx nyei sai-gorx. Yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx Yesu mienh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv ei Ging-Sou nyungc hnamv orqc. Mv zeiz gorngv mienh zoux waaic mbuo yaac mv ko lo naaic, mv zeiz hnamv. Hnamv naaic mbuo maiv a'hneiv waaic sic. Mv baac se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo mienh gorngv, O, yie mbuo yiem Cross Point. Se gorngv mbuo hnamv doic nor, mienh hiuv duqv gorngv mbuo Cross Point jiu-baang mienh, gorngv mbuo zien sienx Yesu norm jiu-baang. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo jiu-baang mienh, mv baac mbuo mv hnamv doic, mbuo mv laanh hnamv laanh orqc, nor zuangx mienh hnangv naaic hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zungv gauh hnamv nor, mbuo haiz jiex nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zungv gauh hnamv niaa. Hnangv mbuo sienx Yesu mienh nyei hnangv nor, mbuo hnangv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Mv haih nyei, naaiv doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Mbuo ei Ging-Sou nyei jiu-baang, ei Yesu jiu-baang orqc, da'faam nyungc orqc, mbuo zuqc ei domh paaiv. Ei domh paaiv naaiv janx nyei waac the Great Commission orqc, ei Tin-Hungh naaic benx domh paaiv. Hiuv Tin-Hungh domh mouz deic, hnamv Tin-Hungh, mbuo buatc domh lingc, ei Tin-Hungh domh paaiv. Se gorngv jiu-baang mienh hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ziouc ei Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih ei Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv hnamv. Naaiv gengh jienv gorqv. Mv daan gorngv ei Tin-Hungh benx domh paaiv orqc, ei Tin-Hungh naaiv benx zunh kuv fienx nyei gong. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, ninh hnangv nor maaih biaa nyungc domh paaiv yiem Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49, Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc. Yie mv doqc orqc, mv baac mbuo doqc duqv. Janx nyei waac heuc naaiv benx the Great Commission. Biaa yiemc Ging-Sou, yiem naaiv naaiv maaih nduqc nyungc. Yiem naaiv siang-ngaengc waac maaih nduqc nyungc orqc. Biaa buonv Ging-Sou gorngv nzengc. Biaa buonv Ging-Sou gorngv nzengc domh paaiv, the Great Commission. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, naaiv paaiv taux mbuo orqc, meih mbuo zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux nyei sai-gorx. Mbuo orqc, mv daan hnangv, mbuo mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Yesu, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox mingh zunh mbuo mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Yesu naaic hnangv nor, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux sienx Yesu naaic ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mv goiv hnyouv guangc zuiz naaic, naaic doix-dekc taux Ging-Sou daaih Yesu njaaux nyei waac orqc. Mouz laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou mbuo doqc taux, mouz laanh mienh naaiv Ging-Sou nor, ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz mienh, maaih biaa dauh nqox. Meih longc jiex biaa dauh nqox. Ih zanc meih caux jienv dauh zungv zeiz meih nyei niaa. Yie goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih, meih horpc zuqc longc wuov dauh, longc dingc wuov dauh. Zinh ndaangc meih pienx nyaanh mienh, ziangh laangz mienh meih pienx nzengc. Ih zanc meih goiv hnyouv nzuonx daaih, meih pienx nyei mienh meih tipv nzengc, meih maaih nyei nyaanh meih zorqv daaih bun nzengc domh mienh ziepc mienh. Mbuo buatc zinh ndaangc meih zoux zaqc, ih zanc meih zieqv duqv meih zoux zaqc dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei saah? Mouz laanh mienh yiem naaiv oc, ninh mbuo zoux nyei naaic, mouz laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaic, ninh mbuo sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo benx goiv yienc nyei mienh. Goiv yienc nyei mienh, ninh mbuo jiez gorn oc, maaih dauh mienh mienv bieqc daaih oc. Mienh zorqv limc ndoh jienv, haih noic duqv, bingx biopv jienv daic dorngx, mv bun yiem laangz, bun mingh biopv jienv daic dorngx yiem. Yesu zunc mienv cuotv liuz, ninh gorngv, Ziouv aah, bun yie gan meih mingh maah! Yesu gorngv, Mv dungx gan yie daaih. Meih nzuonx meih laangz mingh douc kuv fienx. Yesu paaiv ninh mingh oc. Liuz nqa'haav mbuo mangc taux norm laangz oc, ziangh laangz mienh camv nyei ninh mbuo sienx Yesu. Weic laanh mienh oc, hnangv ziangh laangz mienh yiem Saa^maa^lie Juangc, weic laanh mienh ninh nyei maengc biaa torngx nqox aqv. Ziangh laangz mienh zungv mv oix caux ninh, mv oix mangc ninh. Mienh mingh zaangh wuom lungh ndorm zanc nziouv zaangh, lungh muonz hmuangx nyei ziouc laangh nyei mingh zaangh. Meih naaic mienh waaic mienh, gan yie nqox biaa torngx. Meih zaangh wuom lungh hnoi zanc mingh, mv duqv caux yie mbuo mingh. Ninh yaac zoux hnangv nor mingh. Mv baac ninh buangh Yesu. Yesu bun ninh maaih yungz maengc nyei wuom. Ninh nzuonx mingh goiv yienc nyei maengc, ziangh laangz mienh buatc taux goiv yienc nyei maengc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo maengc caux jiu-baang oc, mbuo maengc caux mbuo jiu-baang mouz deic naaic, hiuv Tin-Hungh domh mouz deic, hnamv Tin-Hungh domh lingc, ei Tin-Hungh domh paaiv. Jiu-baang se sienx Yesu mienh mv zeiz dorngx. Hnangv sin nyungc-nyungc maaih ganh nyei gong, buoz zaux m'zing nyungc-nyungc maaih ganh gong, sienx Yesu mienh mouz laanh yiem mbuo jiu-baang oix zuqc maaih ninh ganh nyei gong zoux. Haaix nyungc mbuo haih zoux nyei oc, mbuo buatc taux haaix nyungc Tin-Hungh haih bun mbuo haih zoux nyei, mbuo gunv zoux, mv zuqc mienh paaiv, mv zuqc mienh heuc mbuo zoux. Mbuo haih zoux deix mbuo gunv zoux weic mienh, weic Tin-Hungh, zoux bun mienh weic Tin-Hungh oc. Mbuo nyei jiu-baang oc, hnangv naaic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo mangc taux siec norm jiu-baang naaic, mbuo mangc taux mbuo dongh haaix setv jiu-baang. Mbuo muangx Tin-Hungh waac jiu-baang, mbuoqc m'nqorngv nyei jiu-baang, mbuoqc Yesu jiu-baang, benx wangc siangx jiu-baang fai? Mbuo jiu-baang naaic mbuo ei Ging-Sou nyei fai oc? Mbuo baaux nyei nzung naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux naaic doix-diuc nyei fai? Mbuo naaic taux naaiv, mbuo ganh naaic mbuo ganh gorqv-zeqc maengc liuz, mbuo naaic taux mbuo jiu-baang nyei maengc. 2024 naaiv mbuo zuqc hnangv nor zaah nyei, zoux gong nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zaah. Jiu-baang mbuo yaac zuqc hnangv nor zaah. Se gorngv jiu-baang mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei mouz deic, hnangv haaix nor haih hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx? Hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh? Mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux horpc nor, mbuo mv haih zoux horpc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh mouz deic, mv hiuv duqv gorngv domh lingc domh paaiv, mbuo hnangv nor haih hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv? Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh, mv haih ei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ei Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hnamv oc. Sienx Yesu mienh, mbuo benx ziangh maengc dongh hnangv gorngv mv daan yiem nzuih. Sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz gorngv yiem nzuih gorngv, Ov, yie sienx Yesu naaic hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh yiem nzuih, hnamv yiem Tin-Hungh yiem hnyouv, hnamv yiem Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, hnamv yiem Tin-Hungh yiem mbuo zoux nyei. Mbuo yaac sienx Tin-Hungh yaac mv zeiz hnangv nor, mv zeiz gorngv kungx sienx nzuih, mv baac mbuo sienx yiem mbuo ei nyei. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh sienx Yesu, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, kauv ganh hiuv nyei. Zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo sienx Ging-Sou naaic ninh mbuo ei Ging-Sou nyei, ninh mbuo mv zeiz sienx taux, ninh mbuo maengc gengh ei Ging-Sou. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx hnangv nor, ninh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo mv zuqc cai taux oc. Hnangv yie gorngv lorqc, yie naaic gaax mbuo, mbuo maaih haaix nyungc dangv jienv mbuo nyei maengc, dangv jienv bun mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh, maaih haaix nyungc dangv jienv naaic? Yiem mbuo maengc maaih haaix nyungc dangv zuqc mbuo oc? Maaih haaix nyungc dangv zuqc mbuo bun mbuo hnangv yie gorngv lorqc, mv ziepc zuoqv nyei, mv zunv dingc hnyouv nyei bun Tin-Hungh? Mbuo ganh kauv, mbuo ganh hiuv nyei. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo nyei jiu-baang oc benx ninh nyei sin. Se gorngv Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, mbuo zoux ninh sin, mbuo zuqc ziangh ei ninh. Mbuo jangx duqv saah? Haaix laanh mienh benx mbuo nyei jiu-baang oc? Haaix laanh mienh benx mbuo jiu-baang oc, maaih liepc ngaengc waac. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo maaih jiu-baang nyei liepc ngaengc waac. Jiu-baang nyei liepc ngaengc oc, yiem mbuo jiu-baang naaic biei nyungc oc, ei Ging-Sou naaic biei nyungc hnangv. Yiem jiu-baang oc, liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh caux jiu-baang mienh, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh benx covenant. Weic zuqc mbuo benx yietc guanh mienh, zuiz-mienh gapv zunv naaic, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac nyei oc. Norm-norm jiu-baang dongh ninh mbuo ei Ging-Sou jiu-baang naaic maaih nzengc. Janx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo longc i buo norm buoqc zaangc fai yietc deix baav yietc hlaax nyieqc njaaux taux ninh mbuo. Mv baac norm-norm jiu-baang dongh ninh mbuo ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh caux jiu-baang benx covenant. Mbuo nyei jiu-baang naaic maaih biei nyungc oc. Da'yietv nyungc, mbuo laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv. Da'yietv nyungc hnangv nor, yiem mbuo zoux nyei sic weic bun laanh hnamv laanh, yiem mbuo gorngv nyei cuotv daaih benx zien nyei waac weic benx haih zorc mienh nyungc, yiem mbuo muangx caux mbuo mbuoqc dongh Tin-Hungh nyei waac. Yietc zungv Ging-Sou hnangv Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc, Da'yietv Bide Sou 1 zaang 22 yiemc, E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc, yietc zungv yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Mbuo sienx Yesu mienh benx norm jiu-baang mienh aah, da'yietv nyungc naaic, mbuo goux jienv jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix, benx dongh diuc hnyouv weic zuqc mbuo benx yietc norm sin. Yesu zoux mbuo m'nqorngv oc. Da'nyeic nyungc liepc ngaengc waac naaic, mbuo laengz jienv oc, juangc jienv zoux mbuo nyei buonc gong yiem jiu-baang. Naaiv hnangv nor, weic tengx daux gaux oc, mv daan gorngv daux gaux hnangv fai gorngv mbuo mouz laanh mienh haih daux gaux, mouz laanh mienh oc haih, you know, haih mingh mangc butv baengc mienh, mouz laanh mienh haih kuinx mienh daaih sienx Yesu, mouz laanh mienh haih mingh zunh kuv fienx, mouz laanh mienh oc haih zipv kaeqv oc, ninh mbuo daaih taux mbuo jiu-baang, mouz laanh mienh haih zoux ziex nyungc nyei. Mbuo oix zuqc juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, mv gunv gorngv daux gaux, dorh nzung, doqc Ging-Sou fai mingh mbuox mienh kuv fienx, zoux hnaangx fioux dorngx fai biomv la'fapv fai nzaaux la'fapv, nyungc-nyungc mbuo haih zoux, mbuo laengz jienv zoux oc. Corc mbuo benx norm jiu-baang mienh aah, mbuo laengz jienv naaic hnangv nor. Ging-Sou yie haiz oc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, Lugaa Sou 14 zaang 23 yiemc, Lomaa Sou 15 zaang 7 yiemc. Da'faam nyungc liepc ngaengc waac fai laengz ngaengc waac, yie laengz jienv tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong oc. A'jang mbuo buatc oc, yie laengz jienv oc, laengz jienv juangc jienv zoux yie nyei buonc gong yiem jiu-baang. Naaic da'nyeic oc. Da'faam nyungc naaic, yie laengz tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong. Yiem longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic tengx zuangx mienh. Haaix nyungc meih maaih nyei, meih zuqc longc weic Tin-Hungh. Yiem zunh doz fai, yiem njaaux nyei fai, yiem nyungc-nyungc dongh mbuo mbuox mienh taux kuv fienx fai, yiem maengc oc, naaiv jienv oc, yiem maengc maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv nyiemc zoux faix hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo laengz tengx jienv zoux Ziouv gong hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, yie mv douc doz naaic mv zeiz Ziouv gong saah. Yie mv baaux nzung naaic mv zeiz Ziouv gong. Yie mv daux gaux mv zeiz Ziouv gong saah. Meih mbuo oc, yiem mbuo ganh gorqv-zeqc maengc, se gorngv mbuo oc nyiemc ganh zoux faix, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic, mbuo maaih buonc zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc mbuo zoux nyei naaic ceix jiu-baang, ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaic hnangv nor, weic zuqc hnyouv mbuo gan longx Tin-Hungh bun jiu-baang wangc siangx naaic, mbuo zoux mbuo nyei buonc nyei gong. Da'feix nyungc oc, mbuo laengz tengx jiu-baang goux longx Tin-Hungh caux jiu-baang nyei mengh. Ih hnoi yie gorngv nangv nyei mv baac dieh hnoi yie longc yietc norm buoqc zaangc gorngv taux naaiv oc, jiu-baang nyei mengh nor yie njaaux taux nor, mbuo laengz tengx jiu-baang goux longx Tin-Hungh caux jiu-baang nyei mengh, mv zeiz nyei mengh. Tin-Hungh nyei mengh, Tin-Hungh nyei sin nyei mengh. Se gorngv mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux ninh sin, naaiv mv zeiz oc. Mbuo zoux, mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih naaic weic nyei mengh, weic Yesu nyei mengh mbuo zoux naaic, mbuo laengz ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc. Hnangv ih hnoi buoqc zaangc oc, mbuo mingh taux ga'nyiec, ih hnoi norm ziangh hoc 10 dimv mbuo mingh ga'nyiec yiem poux. Mv sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc mbuo yiem poux, mbuo mv zaangv Tin-Hungh nyei mengh, mv zaangv jiu-baang nyei mengh, weic zuqc mbuo buoqc zaangc coc mv baac meih mbuo mingh wuov nziaauc fai mingh maaiz ga'naaiv, mbuo mv mingh buoqc zaangc. Liuz bun mienh maaih qangx daanh. O, deix sienx Yesu mienh mv zuqc mingh buoqc zaangc niaa, yie mingh poux zungv buatc ninh mbuo yiem wuov poux. Ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc naaic benx yietc nyungc zaangv oc. Mv daan hnangv, benx jiu-baang tengx laengz jienv goux jiu-baang nyei mengh fai Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo mv daan hnangv, yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo haih laengz jienv tengx jiu-baang goux Tin-Hungh nyei mengh caux jiu-baang mengh naaic, mbuo zuqc zoux sic puix sienx Yesu nyei mienh. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou mv gorngv nyei mbuo mv zoux. Hnangv nor mbuo zoux daaih mbuo buatc oc, maaih deix zoux oc, dongh Ging-Sou gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh zungv mv zoux naaic. Ging-Sou gorngv jienv oc, mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou 5 zaang, Ging-Sou zungv mv zoux naaic, mv baac mbuo maaih mienh yiem mbuo jiu-baang zoux naaic zunc cuotv jiu-baang mingh. Mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to 5 zaang. Liuz wuov zanc ninh mbuo zunc ninh cuotv mingh oc. Ninh gorngv, se gorngv ninh goiv hnyouv guangc zuiz, longc ninh nzuonx. Mv goiv hnyouv guangc zuiz, funx benx mienv nyei naamh nyouz. Mbuo doqc naaic oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mienh zoux mingh doqc maah. Liuz wuov zanc wuov dauh mienh oc, ninh gengh hnangv nor zoux daaih waaic gorx liuz, ga'nyiec nyei mienh zungv daanh taux jiu-baang, mv gan deix sienx Yesu mienh zungv zoux naaic, yie mbuo mv sienx Yesu zungv mv zoux naaic. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv naaiv gorngv, gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc. Liuz wuov zanc naaic, zoux nyungc-nyungc puix sienx Yesu mienh. Mv daan hnangv, mbuo laengz tengx jienv jiu-baang goux longx Tin-Hungh caux jiu-baang nyei mengh dauh. Yiem mbuo fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc mbuo nyei zingh ginx, fongc horc mbuo nyei zinh zoih, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 25 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 7 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 16 zaang 2 yiemc. Mv deix biei nyungc nor, haaix laanh mienh benx mbuo nyei jiu-baang mienh, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh liepc ngaengc waac, ninh mbuo caux mbuo yietc zungv yietc guanh mienh benx liepc ngaengc waac. Ninh mbuo fiev jienv gorngv, yie laengz liepc ngaengc waac benx mbuo nyei jiu-baang mienh. Naaiv naaic yie mbuo liepc nyei ngaengc waac hnangv nor zoux. Maaih mienh hnangv nor liepc nyei lorqc, ninh mv eix yaac maaih nyei. Mv baac mbuo nyei mouz deic se gorngv mouz laanh mienh ninh mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, caux mbuo jiu-baang mienh naaic ninh mbuo ei jienv zoux. Weic zuqc naaic ninh mv ei naaic ninh mv zeiz ei mbuo, mv ei mbuo nyei jiu-baang. Ninh mv ei naaic ninh mv ei Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang naaiv mv haih bun mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh bun mbuo haih mingh tin-dorngh nduqc nyungc hnangv. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mv zeiz bun qangx bun nqoi mbuo daaih mbuo haih, mbuo baamz zuiz. Mbuo baamz zuiz, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo aengx baamz zuiz duqv mienh mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem zuiz daaih liuz, bun mbuo mingh zoux horpc nyei jauv. Naaiv naaic benx mbiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh. Yiem mbuo jiu-baang oc, yiem Cross Point jiu-baang naaic, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv haiz kuv fienx dongh nqaengc nyei gorngv bun mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh. Bun nor gorngv sienx Tin-Hungh hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, ninh mv maaih dauh gorngv ninh mbuo buangh Tin-Hungh oc, ninh gorngv ninh mbuo haiz nyei, ninh mv ei hnangv. Norm baav dorngx ninh gorngv yie mbuo mv hiuv duqv, mv haiz mienh gorngv jiex, yie mbuo daaih hnangv nor zoux maaih lorqc. Mv baac yiem mbuo jiu-baang ninh mv haih hnangv nor gorngv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yiem naaiv 2024 da'yietv jiex norm buoqc zaangc, baamh mienh hnamv taux siang nyei jauv siang-hnyangx. Jiu-baang mienh corc maaih qangx maaih qiex nyei ziangh hoc naaic, mv zaih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv siang-yungz jiex daaih. Sortv ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv deix, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv se dongh haaix dauh, hiuv duqv Ziouv benx longx jiex nyei yiem ninh mbuo nyei maengc, hnamv Ziouv naaic benx longx jiex yiem ninh mbuo nyei maengc, ei Ziouv naaic benx longx jiex yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih hiuv duqv naaic. Sienx liuz Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, Zaangc Diex, ninh mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Ninh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qangx, bun ninh mbuo ziangh weic bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, dongh zeix ninh mbuo wuov dauh, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih wuov dauh, dongh zanc-zanc hnamv ninh mbuo cau fiem wuov dauh. Bun ninh mbuo gengh mv daan gorngv hiuv duqv jiu tong nyungc hiuv, mv baac hiuv duqv daaih weic bun ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc yie mbuo mv hiuv nyei naaic yie mbuo mv haih hnamv. Yie mbuo mv haih hnamv dongh yie mbuo mv hiuv nyei. Weic naaic yie mbuo jaa hiuv Ziouv, yie mbuo jaa haih hnamv Ziouv, bun yie mbuo dieh hnyangx yiem naaiv 2024 naaiv, bun yie mbuo mouz laanh Cross Point jiu-baang mienh, bun yie mbuo hiuv Yesu Giduc camv faaux, weic bun yie mbuo haih hnamv ninh camv faaux, weic bun yie mbuo haih ei ninh camv faaux yiem yie mbuo maengc. Bun yie mbuo mv daan sienx nzuih nyei mienh, mv daan hnamv Tin-Hungh yiem nzuih, mv baac hnamv Tin-Hungh yiem nzuih, hnamv Tin-Hungh yiem hnyouv, hnamv Tin-Hungh yiem maengc, hnamv Tin-Hungh yiem zoux caux ziangh nyei Giduc mienh. Weic naaiv Zaangc Diex, yie mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih buonv-zeic haih zoux. Weic naaiv yie mbuo tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, nzie yie mbuo, maaih deix zungv jiez gorn yiem naaiv 2024 naaiv, zungv duqv siec hnoi ngorc hnaangx, mv duqv nyanc haaix nyungc. Ninh mbuo nyei lingh wuonh ngorc haic, ninh zungv mv nyanc nyei aav, Ziouv nyei yungz lingh wuonh hnaangx. Mv baac ninh mbuo corc maaih jienv maengc nyei, mv gaengh zaih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo ih hnoi nzuonx mingh nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, bun Ziouv nyei waac yungz ninh mbuo lingh wuonh, bun Ziouv nyei waac hnangv wuom, bun ninh mbuo ndiangx zuangx jienv wuov ndoqc hlen nor. Zaangc Diex, bun ninh mbuo ndiangx haih ziangh biouv, bun ninh mbuo maengc haih ziangh biouv weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv yie mbuo yiem naaiv 2024 naaiv. Dieh hnyangx yie mbuo gengh mv hiuv duqv yie mbuo naaiv lungh ndiev maaih haaix nyungc sic. Se gorngv yie mbuo mangc lungh ndiev buatc maaih ziex nyungc waaic sic yiem naaiv hnyangx naaiv, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo sienx Yesu mienh mv dungx mangc cuotv nyei sic. Mv gunv gorngv deic-bung mborqv jaax fai, ndau dongz fai, ngorc hnaangx fai, mienh dangx douh dangx donx fai, zuqc hoic, zuqc dongh hungh jaa hoic, zuqc ziex nyungc sic fai, bun yie mbuo mv dungx mangc mv deix jauv. Sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv bun yie mbuo mangc dingc Yesu, bun yie mbuo sienx yaac haih sienx duqv taux daauh wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx dingc Yesu goux jienv yie mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv yie mbuo. Maiv gunv dieh hnyangx yie mbuo buangh zuqc zeqc naanc, kouv naanc, ging-borqc, zuqc daic nyei jauv, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc ziex nyungc, mv gunv yiem naaiv ndaamv-lungh nyei jauv, yiem ga'ndiev ndau jauv, haaix nyungc hoic taux yie mbuo nyei maengc, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv yie mbuo. Weic Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic yie mbuo hnamv jienv Ziouv, oix buangh Ziouv, yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Ih zanc norm ziangh hoc maaih ziex dauh jiu-baang mienh ninh mbuo mv longx, Zaangc Diex. Meih mbuo mv longx yiem ndie-sai biauv fai ni, mv longx yiem biauv fai ni, maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Mv daan gorngv yiem yie mbuo ganh jiu-baang, yiem gormx lungh ndiev maaih ziex dauh Ziouv nyei naamh nyouz, ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei. Ninh mbuo buatc taux kouv naanc nyei sic, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, ndie-sai mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic zorc. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh haih zorc sin, hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc. Weic naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.